Cwestiwn 2. A pŵer ydy foltedd lle sydd efo cerrynt. Rili hawdd, jyst yn darllen cwestiwn yn ofalus, 230. Peiriant golchi, jyst yn edrych ar y data, 10. A rhan fwy chi'n gallu gwneud hwnna yn eich penna, jyst ychwanegu 0 wrth gwrs. Right. A yr uned, tra mae nhw'n gofyn am yr uned yn glir, sef w mawr am watts. Dyna diwedd 2.